Ытарайми тӑванӑмсем, хисеплӗ ентешӗмсем, хаклӑ чӑвашӑмсем! Сире пурне те ҫӗнӗ 2016 ҫул ячӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатӑп. Чи малтанах яланхи пек ырлӑх-сывлӑх, юрату, телей, ӑнӑҫу, ҫемьере нумай ача-пӑча, туслӑх, килӗшӳ, ӗҫре ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума вӑй-хал сунатӑп. Савӑнӑҫлӑ кунсем хурлӑхлисенчен ытларах пулччӑр. Мӗн шутлани тата ӗмӗтленни пурнӑҫлантӑр. Чунӑр йывӑҫҫине темӗнле пысӑк хурлӑх килсе авсан та хӗвеллӗ шанӑҫа яланах асра тытар. Тӑванӑрсемпе те, тусӑрсемпе те, пӗччен чухне те кивӗ ҫулта мӗн пулни иртнине аса илнӗ чух ӑса та, чуна та савӑнӑҫлӑ та хавхаллӑ пулӑмсем ҫеҫ кӗччӗр. Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе!